part of his regional campaign tour, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, the President of the Republic of Ghana and flag bearer of the New Patriotic Party for the 2020 elections, has paid homage to the King of Accra, King Tackie Teiko Tsuru II, and the entire Ga State to mark the beginning of campaigning in the region. The president, who was meeting the king for the first time since his installment, was grateful to him for the warm reception and took the opportunity to congratulate the king and the other chiefs for the peace and unity the Ga State now enjoys. King Tackie Teiko Tsuru II, in his full capacity as King of Accra, welcomed the president of the state and urged the people of Ga and the entire citizenry to desist from violence during the election period. He said the recent disturbance at Gbese was one to worry about. Agoo, agoo, nii kɛ naamɛi, agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Wɔmaŋnyɛlɔ, Excellency President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Kɛ ehewɔtsei fɛɛ, nii kɛ naamɛi, mɛni efee wɔ gbijurɔ ni tsɔ hegbɛ nɛɛ nɔ kɛfla Ga Maji amaŋtsɛmɛi fɛɛ, Ga manyɛmɛi fɛɛ, Ga wulɔmɛi fɛɛ, Ga wɔwɔi awɔyei fɛɛ, Ga asafoiatsɛmɛi fɛɛ, kɛ maŋtsɛmɛi ni ekpe shi yɛ jwabɔ nɛɛ. Miwiemɔ miibi ekomefeemɔ. Basabasa ni ba nyɛsɛɛ nɛɛ, eji nɔ ko ni efee wɔ maŋtsɛmɛi ni yɔɔ Ga naagba. Mibɔ wiemɔ fɛɛ ta ko, mikɛwo Nii Sempe naa, Nii Sempe, Maŋkralo, wiemɔ kɛha Ga. Speaking on behalf of the state, Nii Adote Otintor II, Maŋkralo of the Ga State, acknowledged the unity between the various chiefs of the state. He said it was a delight to see all the chiefs gather together under one umbrella, since confusion and disunity had rocked Ga Mashie for a very long time. He also applauded the NPP government for a good work done. Kwɛ bɔ ni ewu, kwɛ bɔ ni eyɔɔ fɛo, kɛ wɔfɛɛ wɔyafee ekome yɛ shia kome nɛɛ. Wɔmaŋhiɛnyiɛlɔ kɛ sɛɛbii, miiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ omanye. Ada Nii Gashi akɛ eha mi hegbɛ ni mawie eha Ga maŋ muu lɛ fɛɛ. Etsɛko, wɔna shɛɛ yɛ wɔmaŋhiɛnyiɛlɔ dɛŋ akɛ etsi ebɛŋkɛ wɔ yɛ Mashie mli. Jɔɔmɔ naa wɔ fɛɛ wɔbakpe shi yɛ biɛ. Wɔmaŋhiɛnyiɛlɔ kɛ sɛɛbii, nyɛkɛ nine kome ba, wɔkɛ niji enyɔ nine. Lɛɛlɛŋ, kɛ nyɛkwɛ, nyɛbaana akɛ maŋ mli ji maŋ. Kɛ nyɛkwɛ wɔshitaamɔ nɛɛ, nyɛbaana akɛ Ga baaya ehiɛ. Ato mi maŋtsɛ muma kɛ enyɔ nɛɛ. Minako nɛkɛ shitamɔ yɛ Ga nɛɛ da. Wɔkɛ ŋmɛnɛ NPP government kɛ amɛhiɛnyiɛlɔ amɛshɛ biɛ, amɛbua wɔ fɛɛ wɔhe naa. Nyɛbaana akɛ Ga baakɔ emama kpakpa ni ebu. Wɔmaŋhiɛnyiɛlɔ, Ga fɛɛ miiba bo shi. Amɛshi bo gbɔŋ akɛ mɔ ni yaa hiɛ lɛ esa atsi o. Nitsumɔ kpakpa ni okɛ osɛɛbii lɛ nyɛtsu lɛ, wɔmaŋtsɛmɛi kɛ maŋbii lɛ, wɔkɛɛ wɔna, wɔshi bo gbɔŋ ni nyɛya nyɛhiɛ. Wɔbaabi ŋwɛi sɔlemɔ Nyɛjɔɔmɔ, wɔkɛpia nyɛ, ni oshiki nɛɛ ni abaafɔ nɛɛ, kunimyeli afee nyɛnɔ, kɛ mɔ fɛɛ, kɛtswa nyɛnɔ. The President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo capitalized on the durbar to introduce to the gathering Nii Lante Bannerman, the aspiring MP for the Ododiodio constituency on the ticket of the New Patriotic Party. Residents of Ga Mantse, of Ga Mashie, fellow Ghanaians, ladies and gentlemen. Kɛjɛ be ni mibaye president lɛ, afi lɛ fɛɛ, miyasra nɔ mli yɛ Ghana fɛɛ. Ni afi nɛɛ, kɛha hela ni ba hewɔ, minyɛŋ maje shishi oya. Shi mibɔ mɔdɛŋ mifee 15 regions lɛ fɛɛ ni yɔɔ Ghana. Mikpako. Mikpako miba shia ni mibagbe naa yɛ mishia ni ji Greater Accra Region. Mibɔ. Nitsumɔ titri ji, maya ni makwɛ he ni nibii ni esa ni wɔfeɔ, he ni eshɛ. Misumɔɔɔ ni daa nɛɛ mita office, mina mi diɛŋtsɛ nɔ ni wɔfeɔ. No hewɔ eha miba nɛɛ. Esa ni mada bo shi. Esa ni mada bo shi waa. Kɛha nɔ ni ofee kɛha mi ŋmɛnɛ. Mi Ga fɛɛ kɛ mi, ebua amɛ ni amɛba kɛ mi aba kpe nɛkɛ. Oyiwaladɔŋŋ diɛŋtsɛ. Oyiwaladɔŋŋ. Eyɛ fɛo hu akɛ ŋmɛnɛ wɔna akɛ Ga fɛɛ bua shi. Ni Ga ta jɛmɛ. Sempe Maŋtsɛ, Akumaje Maŋtsɛ, Gbese Maŋtsɛ, maŋtsɛmɛi fɛɛ ebua amɛhe naa, amɛkɛ lɛ ta shi emɔ. Eyɛ fɛo kɛkɛ, eyɛ fɛo. Yewu daa ta ni mɔ shi akɛ, ŋmɛnɛ eba lɛ nakai. Ni tamɔ nyɛle lɛ, ni afɔ mi yɛ Ga. Kɛ biɛ jɛkɛ kwraa, Sualaba nɛɛ nɔ. Ni jeŋ shishi hu yɛ Korle Woko. No nɛkɛ kutso mli nɛɛ fɛɛ, le biɛ jogbaŋŋ, le biɛ fɛɛ mɛi nɛɛ mɛi kwraa, ni yɔɔ biɛ, le biɛ. Tsɔ mi fɛɛ, ni tsɔ mi fɛɛ. Yɛ biɛ. Naa fɛɛ, wɔ biɛ nɛɛ lɛ, makɛɛ akɛ shi kɛ mɛi biɛ, miba shia. Miba shia. Wɔna miishɛɛ waa ŋmɛnɛ, nɔ ni mina yɛ biɛ. Ejaakɛ shi, wiemɔ, wiemɔ, wiemɔ ni yɔɔ Ga agbɛnɛ, eba shi. Ni nɔ ni fɛɛ ni esa ni afee, ni government baawa ni Ga, ebafee Ga. Kɛ miyɛ president lɛ, esa ni nyɛle akɛ mafee nɔ ni esa ni mafee ni eba lɛ. Ni titri, ni titri, jɔɔmɔ aba, we want peace in Accra. Shiki lɛ wa fɔ. Baaha mɔ fɛɛ mɔ gbɛ ni eyatsɔ ejwɛŋmɔ mli. Jeee nɔ ko naa nɔ yɛ he. Kɛ esa ni okɛ takashi abatsɔ mli lɛ, no tsɔɔ akɛ shi obɛ nɔ ko kpakpa ni obaakɛɛ naa. Mɔ fɛɛ mɔ ni kɛ takashi baaba oshiki fɔmɔ, etsɔɔ akɛ shi gbɔmɔ ebɛ nɔ ko kpakpa ni ebaakɛɛ maŋbii. Kɛ akɛ shi esa ni wɔtsɔ wɔjwɛŋmɔ mli lɛ, mɛni hewɔ esa ni okɛ takashi atsɔ mli? Ole akɛ shi kɛ la kɛ etsɔɔ akɛ shi bo diɛŋtsɛ ole akɛ obɛ nɔ ko kpakpa mli ni obaanu jwɛŋmɔ. Miikpa nyɛ fai. Basabasa, wɔsumɔɔɔ basabasa yɛ nɔ ni abaafee the 7th of December. Ghana, Africa fɛɛ, world fɛɛ miikwɛ wɔ. Esa ni amɛna akɛ shi wɔyeɔ wɔhe. Nii Lante Bannerman, mɛnɛmɛi ji mɛi ni akɛbuɔ maŋ kɛ ni haa maŋ yaa nɔ. Mɛnɛmɛi. Eshɛko jɛmɛ, eshɛko jɛmɛ. Shi nyɛna momo nitsumɔ ni etsuɔ yɛ biɛ. Ni kɛ eshɛ jɛmɛ, wɛlɛ bɛ, wɛlɛ nitsumɔ ni ebaafee lɛ, wɔnaaa naa kwraa. Wɔnaaa naa kwraa. Wɔmiikpa nyɛ fɛɛ fai akɛ 7th of July, December, ni abaagbe naa, Odododiomɔ, wɔbaa-win ekoŋŋ, nɛkɛ ŋamɔ ni ba. Report by Naa Korkoi Mensah for Ribi News, Accra.